I'm Michael. My name is Jason. 今天我们要教大家的词，就是他刚才的动作，打喷嚏 ，sneeze。它的拼法是 S N E E Z E，sneeze。 Sneeze. 你刚才打喷嚏的方式是错的，你打喷嚏是，但正确的打喷嚏方式应该是把这个嘴放到胳膊肘这里。你这么着打的话呢，你的这个细菌跟飞沫就会飞到手上，然后呢就会传到全身，然后这个哥哥，你刚刚的动作怎么这么像这个？这个动作呢跟 sneeze 的这个动作特别像，这个动作是 hip hop 舞里边的一个动作，叫做 dab。dab。 sneeze Sneeze. Dab. sneeze sneeze Dab. sneeze sneeze Dab. dab sneeze sneeze dab。 Thanks for watching. This is all for today. 今天我们要教大家的词是 sneeze 打喷嚏。See you tomorrow. 疯了吧这孩子 Sneeze. Sneeze. Dab. Sneeze. Sneeze. Dab. Sneeze. Sneeze. Dab.